ជំរាបសួរសូមជួបគ្នាសាជាថ្មីជាមួយនឹងកម្មវិធី Night to Meet You Talk Show ជាមួយខ្ញុំសុចិន្តាហើយជាមួយនឹងបងទីថ្ងៃនេះផងដែរយើងមានភ្ញៀវកិត្តិយសវាគ្មិនពីររូបដែលពួកគាត់នឹងចូលមកចែករំលែកអំពីប្រធានបទផ្សេងគ្នាគឺតកតងជាមួយនឹងប្រធានបទពន្ធនិងនីតិបញ្ញត្តិផ្សេងៗដែលតកតងជាមួយនឹងការវិនិយោគអចលនទ្រព្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូច្នេះកុំឲ្យខាតពេលយូរទៅជួបពួកគាត់ទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរ So as Chenda mentioned, today's episode revolves around investing and more so around property. But before we ask the question, I would just want to make a quick mention and a point to highlight that these information provided by these two gentlemen are general in nature. We would highly recommend that you seek independent advice because everyone's situation is different. So please take note of that. So thank you very much. And nice to meet you once again. Yeah. សួរបងសួរខ្ញុំបាទឈ្មោះវណ្ណសាក់ខ្ញុំជាប្រធានគណៈនៃផ្នែកសាជីវកម្មមកពីក្រុមហ៊ុន ULI. Okay, thank you Bob for having me today. I'm Narat. I'm from KNC Law Firm and Associate as a senior legal advisor. Yep, fantastic. Look, we'll start with you, I suppose. Look, the question would be is that can foreigners own property in Cambodia? Yep. So, if we talk about properties, for foreigner they could buy and own so many things, but when it comes down to immovable properties, if we be a little more specific, there is a little restriction with regard to the land or the property that directly attached to the land. So basically the foreigner can buy and own from the building or the immovable property as the from the first floor up. Yes, and the rights and obligation is almost as equal as the local people. Yeah. Okay. And you know, overseas, you know, there are concerns in terms of do I really own the property? I mean, should they be worried? I mean, what kind of titles, what kind of things should they look for to make sure that they legally own the property? About these concerns, according to Cambodian law, they are fully protected. With if we talk about the tenure of the properties, they can own up to the freehold, which they can own for life. But it also depends when they invest, they have to check, are they purchasing the property with the freehold tenure or a leasehold tenure? Yeah. And can you share with them the different types of titles and its character, its strength? I heard that there's different types of titles in Cambodia. There's soft title, hard title, and so on. Can you sort of elaborate to our audience a bit more about that, please? Yes, correct. In practice, there is so many different kind of title, but we can categorize into soft title and hard title, which mean soft title is not ultimately secure. There might be some problem, but if you are holding the hard title, it means that you are fully protected by law. But for foreigner, when they are purchasing or investing on the property in Cambodia, they should be protected or they should acquire the hard title because for the soft title it's only practical and applied in the land, usually related to the property with land or bouray or something like that. But when we discuss about apartments or condo, the law only allow them to have hard title first before it's constructed. So they fully secure. I have two more questions. I was supposed to have only one question, but this is very interesting. Now, you mentioned that foreigners cannot own land, basically, but I understand there are ways that if I'm like somebody who's keen to own land, there are ways around it. There are structure, there are trust, can you sort of elaborate a little bit on that as well? It's an interesting question actually because the government or the Cambodian parliament has adopted a trust law, which means it's not fully implemented yet, but it's provided a means for the foreign investor to own the land through trust mechanism. Yes, but right now we have some trust company
registered according to the law, and then if the foreigner they would like to invest through land, they can invest through the trust company. Yeah. What about land holding? Is there a land holding structure that they can set up, a company that can set up? Have you heard of those ones as well? And what does that entails? Yeah, through holdings mechanism is they can create a register a company, but they can only own 40% of the share of the company. Yeah. So 51% has to be owned by Cambodian people. Yep. Look, ladies and gentlemen, look for more details in terms of the legality of buying property in Cambodia. By all means, please contact Narit. We will leave the information up there or down below. But certainly, it's very wise and highly recommended that property transaction and business transaction, please seek the help of a professional, a lawyer, and a tax expert, just like you would in any country. So yeah, please do so. Yep. អូអរគុណណារិតដែលបានចែករំលែកតាក់ទងជាមួយនឹងប្រភេទប្លង់ផ្សេងៗសម្រាប់អ្នកវិនិយោគខ្ញុំចង់ចែករំលែកហើយក៏ដូចជាសួរបន្ថែមសូមនិយាយជាលក្ខណៈក្រៅផ្លូវការទៀតណាដើម្បីឲ្យចិត្តដិតចាអញ្ចឹងបងចង់សួរបានសាក់ទៅថាតើក្នុងនាមជាអ្នកវិនិយោគបរទេសដែលគាត់ចង់មកវិនិយោគអចលនទ្រព្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតើកាតព្វកិច្ចពន្ធហើយនឹងបន្ទប់ផ្សេងដែលពួកគាត់ត្រូវពិចារណានោះមានអីខ្លះអញ្ចឹងអាចបានសាក់ជួយអាចចែករំលែកទៅឲ្យទស្សនិកជនដើម្បីពួកគាត់បានដឹងចា៎បាទបងអរគុណច្រើនបងចំពោះសំណួរជាសំណួរមួយដែលលក្ខណៈក្តៅដែរព្រោះហើយយើងនិយាយអំពីតាក់មិនថានៅស្រុកខ្មែរឬក៏នៅស្រុកណា everyone គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាគាត់តែងថាខ្ញុំភ័យតាក់ទៀតខ្ញុំភ័យតាក់ទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យមិនថា invest អ្នកវិនិយោគក្រៅប្រទេសឬក៏អ្នកវិនិយោគនៅក្នុងស្រុកគាត់មានអារម្មណ៍ថាជា burden របស់គាត់ទេជាបន្ទុករបស់គាត់ព្រោះជាទូទៅបើយើងនិយាយអំពីកាតព្វកិច្ចពន្ធគឺជាបន្ទុករបស់ប្រជាជនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាបងអញ្ចឹងត្រឡប់ទៅសំណួររបស់បងវិញថាតើប្រសិនបើអ្នកវិនិយោគបរទេសគាត់ចង់វិនិយោគទៅលើវិស័យអចលនទ្រព្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងតើប្រភេទតាក់អីគេខ្លះដែលពួកគាត់គួរតែដឹងទុកជាមុនអញ្ចឹងបងអញ្ចឹងក្នុងកម្មវិធី talk show យើងថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំចង់លើកយកពន្ធធំសំខាន់ចំនួន4ហើយពន្ធសំខាន់ចំនួន4ហ្នឹងគឺវាអាស្រ័យទៅតាម stage អាស្រ័យទៅតាមដំណាក់កាលនីមួយៗវាអត់ទៅក្នុងពេលតែជាមួយគ្នាទេអញ្ចឹងពន្ធទី1ដែលខ្ញុំចង់លើកយកមកហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើជាភាសាអង់គ្លេសយើងថា stamp tax បងមានន័យថាគឺពន្ធជាភាសាខ្មែរយើងគឺពន្ធប្រថាប់ត្រាចាប្រថាប់ត្រាបាទប្រហែលជាសម្រាប់អ្នកវិនិយោគបរទេសប្រហែលជាគាត់សំដៅទៅលើ transferring tax អីអញ្ចឹងបងអញ្ចឹងសម្រាប់នៅស្រុកយើងអា stamp tax ឬក៏ពន្ធប្រថាប់ត្រាហ្នឹងគឺយើងគិត 4% ទៅលើតម្លៃអចលនទ្រព្យដែលគាត់ទិញហើយគឺវានឹងចាប់ផ្ដើមបង់ពន្ធហ្នឹងនៅពេលដែលគាត់កាត់ឈ្មោះពីអ្នកអភិវឌ្ឍនឹងថាជា condo ឬក៏ជាបរិយាឬក៏ផ្ទះល្វែងហ្នឹងគាត់ transfer ឈ្មោះពីអ្នកអភិវឌ្ឍហ្នឹងទៅអ្នកទិញអញ្ចឹងយើងត្រូវបង់ 4% ទៅលើហ្នឹងអញ្ចឹងទី1សំខាន់ហ្នឹងបងឯទី2គឺជារៀងរាល់ឆ្នាំម្ចាស់អចលនទ្រព្យទាំងអស់មិនថាជាអ្នកវិនិយោគបរទេសឬក៏ក្នុងស្រុកឯងគឺតម្រូវឲ្យគាត់បង់ទៅលើ property tax មានន័យថាពន្ធទៅលើអចលនទ្រព្យដែលជាទូទៅគឺ 0.1%អញ្ចឹងក្នុងវេទិកាយើងថ្ងៃនេះខ្ញុំអត់ចង់ថា detail តែយើងកណនាវាមិនហ្នឹងបងណាជា general គឺយើង 0.1% អញ្ចឹងណាបងឯពន្ធសំខាន់ទី3ហ្នឹងគឺយើងហៅវាថាជា capital gain មានន័យថាគឺជាពន្ធដែលតម្រូវឲ្យអ្នកវិនិយោគទាំងអស់ហ្នឹងគាត់បង់ទៅលើអ្វីដែលគាត់បានចំណេញពីការវិនិយោគទៅលើវិស័យអចលនទ្រព្យរបស់គាត់ហ្នឹងហើយវានឹងចាប់ផ្ដើមនៅពេលដែលយើងលក់មានន័យថាវិនិយោគិនហ្នឹងគាត់លក់អចលនទ្រព្យរបស់គាត់ហ្នឹងទៅជនមួយទៀតអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគេនឹងកណនាទៅលើ capital gain ហ្នឹងហើយឯទី4ហ្នឹងគឺមានន័យថាប្រសិនបើអ្នកវិនិយោគជាជនជាតិបរទេសហ្នឹងនៅពេលដែលគាត់ឧទាហរណ៍ហ្នឹងណាថាគាត់ទិញជា condo ឬក៏ជា apartment មួយនៅស្រុកខ្មែរប៉ុន្តែពេលដែលគាត់ទិញហើយគាត់អត់រស់នៅខ្លួនឯងទេគាត់ចង់ជួលវាទៅឲ្យអ្នកដទៃទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់ត្រូវជាប់ទៅលើពន្ធមួយដែលយើងហៅថា withholding tax មានន័យថាពន្ធកាត់ទុកហើយពន្ធកាត់ទុកហ្នឹងគឺវានឹងជាប់ 10% ទៅលើប្រាក់ចំណូលដែលគាត់បានមកពីការជួលរបស់គាត់អញ្ចឹងជា conclusion មកមានន័យថាមាន4ធំសំខាន់ហ្នឹងដែលខ្ញុំលើកមកដែលខ្ញុំអាចជា
ជា summary ឲ្យបងវិញគឺមានទី1ទៅលើstamp tax បាទពន្ធប្រថាប់ត្រាទី2គឺទៅលើ property tax មានន័យថាពន្ធលើអចលនទ្រព្យដែលយើងតម្រូវឲ្យបង់ជារៀងរាល់ឆ្នាំអាយទី3ទៅលើ capital gain ហើយនិងអាយទី4ទៅលើ withholding tax ខ្ញុំសង្ឃឹមថាសំណួរហ្នឹងគឺអាចឆ្លើយចម្លើយហ្នឹងជាអាចឆ្លើយទៅសំណួររបស់បងបាទចានិយាយទៅអរគុណបានសាក់ក្បោះបាយមែនតើដូច្នេះសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់វិនិយោគនៅស្រុកខ្មែរគាត់ដឹងថាតើគាត់មានកាតព្វកិច្ចអីខ្លះដើម្បីបង់ពន្ធចាអញ្ចឹងបងចេញបន្ថែម Look, just hearing you guys speak about the tax and the legal gives me a lot of confidence about purchasing a property. So let's assume that I've spoken to you, and I'm looking to buy a property, gender. You know, as a foreigner or as a friend, come from overseas, and they come to you for advice. I mean, what things should we look out for in terms of buying a good property? You're the expert, so please share. ចាអរគុណបងនិយាយទៅសំណួរនេះគឺមានសារៈសំខាន់មែនទែនមិនថាយើងជាជនជាតិខ្មែរឬក៏សម្រាប់ជនជាតិបរទេសដែរមុននឹងយើងធ្វើការសម្រេចចិត្តក្នុងការវិនិយោគទៅលើអចលនទ្រព្យអីមួយមានកត្តាជាច្រើនដែលយើងត្រូវពិចារណាកត្តាសំខាន់3ដែលខ្ញុំលើកទី1គឺទីតាំងដែលបរទេសគេថា location ទីតាំងគឺសំខាន់មែនតើពីព្រោះថាតកតងជាមួយនឹង value របស់ property ការវិនិយោគនឹងតើថ្ងៃក្រោយទៅតម្លៃនឹងឡើងប៉ុណ្ណាតើងាយស្រួលនឹងគេចាំអត់ចាអញ្ចឹងដូចយើងនិយាយពីផ្លូវរដំឬក៏មានឯករាជ្យក៏និយាយមានឯករាជ្យអញ្ចឹងទៅគេដឹងថាមានឯករាជ្យហ្នឹងនៅទីណាចាទី2ទៀតគឺតកតងជាមួយនឹងប្រវត្តិរបស់អ្នក develop ទៅលើ property ពីព្រោះថាការវិនិយោគទៅលើ property មួយតកតងជាមួយនឹងបទពិសោធន៍ក៏ដូចជាកេរ្តិ៍ឈ្មោះពីព្រោះថានៅពេលដែលយើងយកលុយទៅ invest តើមានហានិភ័យអីគេខ្លះពួកគាត់ធ្លាប់មានប្រវត្តិសាងសង់អីដែលមិនល្អឬក៏អ្នកដែលគាត់ទិញទៅខាតបង់ដែរឬក៏អត់ដូច្នេះគឺប្រវត្តិ developer ហ្នឹងគឺសំខាន់មែនតើហើយទី3គឺតកតងជាមួយនឹងបញ្ហារឿង legal រឿងប្លង់រឿងអីហ្នឹងឯងពីព្រោះថានៅពេលដែលយើងអាចទិញ property មួយដើម្បីអាចស្របច្បាប់យើងត្រូវតែមើលថាតើពិតជាប្លង់រឹងមែនអត់ប្លង់នឹងជាប់បន្ទុកប្លង់នឹងមានបញ្ហាអីដែលអត់ទោះបីជា property នឹងល្អប៉ុណ្ណាក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាទិញហើយអត់អាចកាត់ប្លង់បានឬក៏យើងអត់ទាន់ដឹងពីកាតព្វកិច្ចផ្សេងដូច្នេះក៏ធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ហាដែរដូច្នេះសម្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់ខ្លួនកត្តា3សំខាន់ហ្នឹងដែលយើងគួរតែទៅមើលទី1គឺទីតាំងទី2គឺតើអ្នកណាគេដែលគាត់ជាអ្នកអភិវឌ្ឍហើយជាមួយនឹងបញ្ហាផ្សេងរួមទាំងប្លង់ការ design អីផ្សេងហើយពិសេសតើទិញទៅចំណេញអត់ចា Great advice. Look, I'm going to not repeat what Gender said, but I would like to add to in terms of what I want to share in terms of buying advice. You know, being a real estate agent in Australia and Melbourne for 20 years, you know, what makes a great property in Melbourne, what makes a great property in New York or in Singapore or in Cambodia, they share very similar characteristics. As you mentioned, location. But more specifically, I want to talk about Cambodia. Cambodia, why is it attractive to buy property or invest in Cambodia? I think we are a country that is developing. So any country that is developing, there's a lot of upsides, a lot of opportunity. Sure, there are risks involved, but where there's risk, there is opportunity, and I think it's a matter of weighing the risk and doing your due diligence with tax and also with the legal side of things. And specifically, Norodom, you know, I would like to add the location where we're at. You know, I often tell a lot of foreigners, Norodom Boulevard is our Collins Street in Melbourne, is our King Street in Sydney, it's our 57th Avenue in America, it's our Orchard Road in Singapore. So those things alone would be the reason why you should buy a property because of the location and the location characteristics. So that's a small part from me, but your points are very excellent points. So thank you very much. Thank you. I suppose this is sort of wrap up this episode, but before we go, can we have a few last words from Narit and Vansa in terms of anything they want to add in terms of sharing advice and insight that would be helpful for our foreign buyers. Vansa, why don't you just start, just add a little bit more. បងអរគុណបងអញ្ចឹងជាចុងក្រោយខ្ញុំអត់មានអីច្រើនទេមានតែពាក្យពីរបីម៉ាត់គ្រាន់តែដូចជាការ
សង្ខេបមកវិញទៅលើចំណុចរបស់បងចន្ទាហើយនិងបងទីឯថានៅពេលដែលយើងមុនពេលសម្រេចចិត្តថាយើងវិនិយោគទៅលើវិស័យអចលនទ្រព្យអីមួយយើងត្រូវតែច្បាស់ខ្លួនឯងថាតើយើងចង់បានប្រភេទ property បែបមិនដែរហើយតើយើងត្រូវសិក្សាទៅលើ background របស់ developer នឹងមិនដែរតើបទបញ្ញត្តិដែលតាក់ទងទៅនឹងអចលនទ្រព្យដែលយើងទិញនឹងវាយ៉ាងម៉េចតើ implication នឹងយ៉ាងម៉េចហើយជារួមទៅមិនថាកត្តាសំខាន់ដែលតាក់ទងទៅលើអចលនទ្រព្យហ្នឹងឬក៏តាអីអញ្ចឹងខ្ញុំ recommend ខ្លាំងមែនតើថាឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគួរតែព្យាយាមរកអ្នកផ្ដល់អ្នកប្រឹក្សាយោបល់ទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យបានច្បាស់លាស់អញ្ចឹងបងមិនសម្រេចចិត្តតែងបងអរគុណ ចា រ៉ិតមានអីបាទថែម អរគុណ so in addition to what Bong Chanda has mentioned about the 3 points and one is about the legality as well. So plus as I mentioned earlier, it's about the soft title and hard title. So when foreigner invest into property in Cambodia, they do not encounter much about the soft title or hard title. But there is one thing that I would like to give a note that the investor should be conscious about is that when they invest or purchasing the property in Cambodia, they should look at the ownership of the project because they could be leasehold or freehold. This and the title itself is very similar, so they could be confused. That's why they just have to pay a little bit more attention to what they are purchasing. Which is better, leasehold, freehold? Of course, it's freehold. So freehold basically is Yeah. same as any country. It allows you to to own the property outright. So all your rights and limitations are similar to local. Leasehold is, as the word suggests, it's a lease. In Cambodia, it's 2 by 50 years, I think. And some properties along the river, along the sea, along the government or crown land are predominantly leasehold. So a wonderful suggestion. Yep. Now, I said it was we're checking out, but I forgot to ask you one question. You're a businesswoman, ចាបង amongst other things, a very successful property investor. But this question is in relation to starting a business or opening a business in Cambodia. Can you share what advice if I'm thinking about coming to Cambodia and open a restaurant or anything? What advice can you sort of add to that? ចាបង Sorry to put you on the spot. និយាយទៅមិនថាយើងទៅវិនិយោគនៅក្នុងប្រទេសណាឬក៏អាជីវកម្មប្រភេទអីទេយើងទីមួយយើងត្រូវសិក្សាអំពីបើសិនខ្ញុំនិយាយពីអ្នកវិនិយោគបរទេសវិញអញ្ចឹងយើងសិក្សាអំពីកត្តានយោបាយនៅហើយនឹងសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសហ្នឹងតើ stable អត់ឬក៏ business ដែលយើងបើកហ្នឹងមានតម្រូវការដែរអត់អញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើ feasibility study ឬក៏ market entry study សម្រាប់ overseas buyer អញ្ចឹងនៅក្នុង market entry ហ្នឹងអាចរកអ្នកដែលជំនាញដែលគាត់ជំនាញអញ្ចឹងគាត់ចូលមកគាត់សិក្សាទៅតាមបរិបទច្បាប់យ៉ាងម៉េចទីផ្សារបែបណា customer behavior របៀបម៉េចនៅពេលដែលគាត់បើក restaurant ហ្នឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ restaurant ចាស់តើ restaurant ប្រភេទអីនៅទីតាំងកន្លែងណាតម្លៃរបៀបម៉េចតើអតិថិជនហ្នឹងដែលគាត់នឹងមកញ៉ាំយើងនឹងជាអ្នកណាអាចជា local អាចជាកូនក្មេងឬក៏ medium ឬក៏ that's all the information ដែល investor គាត់ត្រូវការដើម្បីអាចឲ្យគាត់សម្រេចចិត្តតើគាត់គួរតែវិនិយោគនៅក្នុងវិស័យមួយណាឬក៏ម្ហូបអីនៅពេលដែលគាត់បើក restaurant ហើយដូច្នេះនៅពេលដែលពួកគាត់បានធ្វើគេហៅថាការសិក្សាទីផ្សារឬក៏ market entry study អញ្ចឹងពួកគាត់នឹងមាន full picture មុនពេលដែលគាត់សម្រេចចិត្តនៅក្នុងការធ្វើ business plan របស់គាត់តើពេលដែលគាត់វិនិយោគប៉ុណ្ណឹងតើពេលណាដែលគាត់អាច make return on investment ឬក៏ប្រាក់ចំណេញរបស់គាត់ហើយនៅពេលដែលប្រាក់ចំណេញត្រូវបង់ពន្ធប្រមាណអីប្រហែលត្រឡប់មករឿងពន្ធវិញដដែលដូច្នេះម្នាក់អត់អាចគេចផុតរឿងពន្ធទេដោយសារជាកាតព្វកិច្ចដូច្នេះខ្ញុំគិតថាកត្តាមួយចំនួនដែលបានរៀបរាប់មិញគឺសារៈសំខាន់មែនទែនសម្រាប់អ្នកវិនិយោគមិនថាជាជនជាតិខ្មែរឬក៏បរទេសមុនគាត់សម្រេចចិត្តធ្វើការបើក restaurant ឬក៏ business អីមួយចា៎បង Market research. ចា៎ Market research. Yes, Yep. market research. Wonderful. ចា៎អរគុណបង Well, thank you so much. And because you did such a good job of explaining, maybe you can do the outro for us. And it's been a pleasure to speak with you all. So thank you, and hopefully we'll see you again. I'm sure we'll see you again. But from us and from Gender, nice to meet you once again. And thank you for your time. And once again, if you find these information helpful, please like, share, and
tell your friends and family so they can have the same useful information as well. And we look forward to seeing you in Cambodia. Jenna, any last word? អរគុណបងទីអរគុណទាំងអស់គ្នាដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃនៅក្នុងការចែករំលែកទៅឲ្យអ្នកវិនិយោគដែលគាត់មានបំណងចង់មកវិនិយោគនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងស្វែងយល់អំពីកត្តាផ្សេងៗរួមទាំងពន្ធតាក់ទងជាមួយនឹងផ្លូវច្បាប់ក៏ដូចជាកត្តាផ្សេងៗដែលគាត់គួរតែពិចារណានៅក្នុងការវិនិយោគជាថ្មីម្ដងទៀតសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ទស្សនិកជនដែលកំពុងតែទស្សនាដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃក្នុងការតាមដានហើយក៏ដូចជាព័ត៌មានលម្អិតដែលតាក់ទងជាមួយនឹងការវិនិយោគយើងអាចស្នើសុំឲ្យទៅ check ជាមួយនឹង expert ដើម្បីអាចទទួលបានព័ត៌មានលម្អិតចា៎អញ្ចឹងជួបគ្នានៅ episode ក្រោយចា៎សូមអរគុណ Thank you.